Meme, chay ovejasninchis yarqhawan nispa waqamushan. Ovejas qarquri ari ma pastoman apay. Yamantacha waqarashanku yarqhaywan. Yakuman llant'a qhatiykunki, nuqata wayk'ushasaq. Ya, entonces michiramushas ovejasta, mamay. Mamay, ovejasta michiramuniña, saksaykuña pastuta. Sumaqta p'uti p'utilla saqsarasqa kashan. Ya, ya, ya. Quwi waqamushallantaq, quwiman alfa qaraykami. Yarqhashanchá, nuqataq wallpasman qaraykusaq sarata. Kay kay quwisitusniy, kay alfitata mikhukuychis, kayqa yarqhashasunkichischá. Quwismanpis qararayki, mamay, yakutapis aysamuniña. Kay yakuta aysamuni wallpaspaq. Ya, ya, Pedrito, yakituta quri ya wallpasman nuqa sarata qaraykuniña. Mamay, imajtin chay sut'iyaymanta animales waqallankupuni? Chay animalitusqa waqanku yarqhaymanta dueñonta riqsikun, chayrayku mikhunata qarariwanku nispa waqamun ari, mañakun. Ah, entonces chay animalitos nuqanchaqman confiakuwanchischu? Ari, paykuna piensanku mikhunata qarananchista, ari puriqta riparaytawan paykuna waqamunku. Nuqanchikpis ajinata Tata Diosmanta mañakunanchis tiyan, imatachus necesitanchis chaymanta mañakunanchis tiyan chayta. Ah, ya, mamay, entonces Diosllapi confiakunanchis tiyan, ¿eh? Riqchari, hermanoy, kanka qaparishanña. Ari, hermanay, kay programanchaq qallarikunqaña. Diosmanta uyarikuna. Tata Diosqa mana mich'akuspa haywawanchej. Sumaq p'unchay, hermana Inocencia, ñachu wakisqaña kashanki Tata Diospaq palabranta ñawirinanchispaq. Allin p'unchay, hermano Benigno. Ari, ya está listo, wakichisqaña kashan nuqa. Kunan qallariykunallaña ari. Kunan ñawirisunchaq kay Filipenses libromanta tawakaq t'aqapi chunkakaq chirayninta ñawpaman. Anchatapuni kusikurqani Señorpi, qankunaqa uqtawan nuqamanta yuyarikuwasqaykichikmanta. Yachanitaq nuqamanta mana qunqakuwasqaykichikta. Chaywanpis mana atisharqankichikchu imaynamantachus yanapariwayta. Chaytaqa mana pisiwasqanraykuchu nini, mana chayqa yachasqa kani imayna kasqaypipis sunqu hunt'asqa kayta tiyapuwasqanwan. Yachani waqcha hina imaynachus kawsayta, hinallataq chhika patapi kawsakuytapis. Yachasqa kani saksasqa kaypi chayri yarqhasqa kaypipis, hinallataq ashkha kapuyniyuq kaypi pisichikuypipis. Imallapipis tarikuspa atipayta atisaqpuni kallpachawaqniy Cristopi kasqayrayku. Chaywanpis allinta ruwarqankichik llakiyniypi yanapawaspa. Qankuna Filiposmanta kaqkuna yacharqankichik hina Macedoniamanta puririmushaqtiy qankunalla iglesia hina qullqiwan yanapawarqankichik. Chay chiqapi evangeliota willayta qallarishaqtiy mana waq iglesia qullqiwan yanapawarqachu, nitaq pimantapis qullqita hap'irqanichu, mana chayqa qankunallamanta. Tesalonicapi kashaqtiy pisichikushaqtiy kutin kutinta qullqita apachimuwarqankichik. Nuqaqa mana mask'ashanichu astawan qunawaykichikta, mana chayqa mask'ashani Diospa ñawpaqinpi allin ruwasqasniykichik aswan ashkhapuni kananta. Kunankamaqa ashkhataña qankuna quwankichik, ashkhaña kapuwan, sunqu hunt'asqataq kani, imaraykuchus Epafrodituwan apachimuwasqaykichikta hap'iniña. Chay apachimuwasqaykichikqa ima munay q'apashaq hawina hina, chaytaq Diospaq allin qhawasqa payta kusichiqtaq. Diosniytaq Jatun kayninpaj qhapaj kayninman jina imachus pisisunkichej chayta junt'achipusonqachej. Cristo Jesusta Dios Tatanchejqa wiñaypaj wiñayninpaj yupaychasqa kachun, ajina kachun. Hermana Inocencia, apóstol Pablo Filipos llaqtapi kaj hermanukunasman nerqa: Tata Diosman tukuy atisqaykichejta jaywarqankichej, hinataq Diosqa mana pisichikuqta saqisonqachejchu, imatachus pisichikusqaykichejta churapusonqachejpuni nispa. Tata Diosqa may jina qhapaj, nitaj mayk'ajpis paypaj kapuyninqa tukukun. Sichus Tata Diospaj munayninman jina kawsashanchej chayqa, imachus kawsananchejpaj pisiyajtin apachimunqapuni, khuyakuyniyuq chanta munakuyniyuqtaj kasqanrayku. Chantari Dios yashanpuni payman atinikunanchejta. Hinapis wakin kutipi tukuy imaymanamanta pantaykuyta atisunman. Wakin kutipi mana Diospi tukuy sonqo atinikunchejchu, mana chayqa mañarikuspa iskayrayanchej. Atinmanchu pay imatapis churapuwayta nispa. Wakin kutipitaj tukuy sonqo mañakunchej chaypis Dios mana qowanchejchu, imaraykuchus pay yachan manapuni allinninchejpaj kananta. Chayri imatapis mañakunchej qhapajyakuyta munaspa, tukuy ima noqallanchejpaj kananta munaspa. Filipos llaqtamanta chay hermanukunaqa imachus kapusqanmanta tukuy sonqo Diosman jaywayta yacharqanku. Paykuna hina Diospipuni atinikuna, hinataq kapuwasqanchikman hina yachana. Jaywayta Diosninchejmanqa, runa masinchejta khuyayta ima. Hinapitaq noqanchej kikinchej riqsisunchej Diosninchej may qhapaj kasqanta. Tata Diosqa mana mich'akuspa jaywawanchej, noqanchejpis mana mich'akuspallataj runa masinchejman jaywananchejpaj. Hermana Inocencia, listoñachu kanki uj versículota yachakunapaj? Ari, hermano Benigno, listoña kani yachakunapaj. Kunan yacharikusunchaj kay Filipenses libromanta tawakaj t'aqapi 19 chijllayninta. Diosniyta hatun kayninta qhapaj kayninman hina imachus pisisunkichej chayta junt'achipusonqachej Cristo Jesusnejta. Noqañata yacharikusha, Diosniyta hatun kayninpaj qhapaj kayninman hina imachus pisisunkichej chayta junt'achipusonqachej Cristo Jesusnejta. Kunan tiempo Diosta yupaychanachej, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachej. Kunantaj yupaycharisunchej kay q'omer seminariomanta 399 yupaynin kashan. Jehová mi michejni munakuywan michiwan, qomer pasos llapipay michishawan, samachiwan llantuspi jarkawan saqramanta, upyachiwan chuwayakusllamanta. Jehová mi michejniqa mana pisichiwanchu, paywan kuska purisaq mana manchachikuspa, munakuyninmanta nitaqakuspa. Michejni waqaychawan kallpatapis qowanqa, chay chikan ñanninta pusawanqa pay. Llakipis rikurejti payllamin sonqochawan, kusitapis sonqoyman junt'achenqa. Jehová mi michejniqa mana pisichiwanchu, paywan kuska purisaq mana manchachikuspa, munakuyninmanta nitaqakuspa. Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.